Әсәй ердә иң ғәзиз, иң яҡын кеше, сөнки ул һине был яҡты донъяға тыуҙырған. Күкрәк һөтө менән иман нуры һеңдергән, йыр көйләп сәңгелдәктә бәүеткән. Беренсе йылмайыуыңды күреп ҡыуанған, беҙ сырхап ятҡанда күкрәгенә ҡыҫып борсолған. Тыуған телебеҙҙе өйрәткән, халыҡ моңон күңелдәребеҙгә һеңдергән. Бына ошондай матур һүҙҙәрҙән башланып китә тапшырыуыбыҙға килгән беренсе хат юлдары. Әсәй, был һүҙҙә күпме наз, йылылык, яҙғы ҡояш йылыһы күңелдәргә нур бүләк иткән матур айҙа тыуғанғамы? Беҙҙең әсәйебеҙ һөйкөмлө лә, сабыр да, хөрмәтле лә, ярҙамсыл да, гүзәл дә, изгеләрҙән изге лә. Әсәйебеҙ Маһибикә Зиннатуллағыҙы Хәсәнова 1972 йылдың март айында Ғафури районы Ҡолҡан ауылында йәшәүсе татыу, егәрле, тырыш Зиннатулла Мәғрифатулла улы һәм Гөлйыхан Шәмсетдин ҡыҙы Әсәҙуллиндар ғаиләһендә баш бала булып донъяға килә. Уның баласағы илебеҙҙең ауыр һәм ҡатмарлы һуғыш осорона тура килеп, атаһы Бөйөк Ватан һуғышы башланғас та һуғышҡа китә һәм Сталинград эргәһендәге барған аяуһыҙ һуғыштарҙың береһендә хәбәрһеҙ юғала. Артиллерист була алатайыбыҙ. Беҙ әлеге көнгәсә өмөтөбөҙҙө өҙмәйбеҙ. Хәбәрһеҙ тип юғалғандарҙың да ерләнгән ҡәберҙәрен эҙләп табып торалар бит эҙәрмәндәр. Бәлки беҙҙең Зиннатулла олатайыбыҙҙың да изге йәне тыуған еребеҙгә әйләнеп ҡайтыр һәм әсәйебеҙҙең күңеле тынысланыр ине. Үҫмер генә булыуына ҡарамаҫтан, уҡыуын ташлап, ҡара эшкә тотонорға тура килә беҙҙең әсәйебеҙгә. Барыһын да эшләй. Үҙе кеүек балалыҡтан сығып та өлгөрмәгән йәш ҡыҙҙар менән йыраҡ станциянан тоҡ йөкмәп орлоҡ ташый. Баһадирҙай ирҙәрҙең көсө етмәҫлек ағастарҙы йығып, һуғыш өсөн урман ҡырҡа. Әсәйебеҙҙең ҡулдарынан уҙған эштәрҙе тау итеп өйһәң һәм юл итеп һуҙһаң, уны уҙырға бер ғүмер кәрәк булыр ине. Ул ғүмер ысын хеҙмәт юлы. Әсәйебеҙ хеҙмәт ветераны тигән исемгә лайыҡ булып хаҡлы ялға сыға. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ герой Әсә орденына ла тап төшөрмәй. Ауылдашы Муфаззал Тайып улы менән ауыр һуғыш осоронда тормош ҡороп, бергә 70 йыл тәүфиҡлы, татыу һәм тырыш донъя көтөп, 4 ул һәм 7 ҡыҙ тәрбиәләп уҡытып, үҙ аллы тормош юлына баҫтырҙылар. Хәҙерге көндә атайыбыҙ беҙҙең арала юҡ инде. Барыбыҙҙы ла оло ҡайғыларға һалып, 2013 йылдың 17 апрелендә баҡыйлыҡҡа күсте. Урыны ожмахта булһын уның. Әсәй өсөн бала ер йөҙөндә бер нимә менән дә тиңләй алмаҫлыҡ йөрәк йылыһы. Әсәләрҙең күңелен ҡайғы һағыш баҫмаһын, сабыйҙарҙың киләсәге яҡты булһын. Улар итән саҡта ҡараштарына күләгә төшөрмәйеп, матур йәшәүебеҙ, изгелекле эштәребеҙ менән һөйөндөрөп торайыҡ. Йылдар үтеп, сәстәргә сал керһә лә, ғәзиз әсәйебеҙ өсөн беҙ һәр ваҡыт бала булып ҡалабыҙ. Әсәй, беҙ һинең менән ғорурланабыҙ. Һинең менән беҙҙең тормошобоҙ бөтөн, аҙымдарыбыҙ ышаныслы. Ҡәҙерләйек беҙ әсәйҙәрҙе, ололайыҡ, хөрмәт итәйек. Йылы ямғырҙан һуң аят күкте балҡытҡан шат йайғыр кеүек донъябыҙҙы әсәйҙәребеҙҙең бәхетле йөҙҙәре яҡтыртһын. Күп кәрәкме уға, ул бит әсәй, сикәһенә терәп сикәне. Һин кәрәкһең әсәй, һағынамын тип, бер ҡосаҡлап уны үпһәңсе. Ҡояш кеүек балҡыр әсәй иҙе, йөрәгенә килер еңеллек. Ошо йөрәк әле типкән саҡта, ашығайыҡ өйгә иң элек. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған хөрмәтле әсәйебеҙ. Һиңә ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре әйтәбеҙ. Һин донъяла иң затлы, сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ, ысын йөрәктән яратабыҙ. Беҙ һөйөклө әсәйебеҙгә артабан тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә, йәшәүҙән йәм табып, изгелектәренең игелектерен татып, балаларының, йән-йәнсәрҙәренең, бүлә-бүләсәләренең күңел йылыһын тойоп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, күңеленең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып, тыуған нигеҙебеҙҙең ҡото булып, һау-сәләмәт йәшәргә яҙһын тип теләйбеҙ. Айырым рәхмәт һүҙҙәрен тыуған йортобоҙҙың утын һүндермәй, йылыһын һыуытмай, әсәйебеҙҙе хөрмәт итеп, матур тәрбиәләп ҡарап торған Ралина апайға ла еткергебеҙ килә. Беҙ уға ысын күңелдән, бөтә йөрәктән ҙур рәхмәттәребеҙҙе әйтәбеҙ. Ралина апайға алдағы тормошонда әсәйебеҙгә күрһәткән игелектәре үҙенә меңдәрсә әйләнеп ҡайтһын, һау-сәләмәт булһын, балаларының, йән-йәнсәрҙәренең изгелектәрен үҙенә лә күрергә яҙһын тип теләп ҡалабыҙ. Һәм 8 март халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар байрамы менән ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ өсөн матур йыр ҡуйыуығыҙҙы ла үтенәбеҙ тип, йылы өҫтәлекле хаттарын тамамлай бар булған балалары, йән-йәнсәрҙәре, бүлә-бүләсәләре исеменән Өфөлә йәшәүсе ҡыҙы Гөлфиә, кейәүе Фәнис, йәнсәре Ильина, кейәүе Денис һәм бүләһе Роберт. Көтә көндә әсәй бала
Yırlay bidige mulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarga kömülüp Balalarım izgilegen görüp İzgi duaların okup esey Ak dilekler dilip odatam İtengine beruk yürügüp hep deyip Biddingizin her sak ut yutam Esegeyim İzlep yaş sakların Yarılay bedige mulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarga kömülüp Balalarım izgilegen görüp Esegeyim İzlep yaş sakların Yarılay bedige mulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarga kömülüp Balalarım izgilegen görüp Esegeyim İzlep yaş sakların Yarılay bedige mulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarga kömülüp Balalarım izgilegen görüp Yaşasay şatlıklarga kömülüp